Gud, eg havi eina nokk so, eg veit ikki, hvat man skal siga tað, eina, mundi sagt, sterka yvirskrift her, men eina nokk so avbjóðandi yvirskrift í dag, men tað er nakað, sum hevur rørt seg í mínum hjarta yvir hetta heystið, og kanska eisini bara blivið forsterkt av tí, sum man hevur sæð hesa síðstu tíðina, tá eg var í Týsklandi, og líka sum, og hjartanum í Europa, hvat tað er, sum hendir. Og yvirskriftin fyri í dag, hon eitur: Um ikki eg, hvør so? Um ikki eg, hvør so? Tað er so ræðuliga ofta, vit hugsa líka sum, ja, ting, vit síggja ting, ymiskt rørir seg. Ah, hatta her tekur onkur annar sær av. Vit síggja ymiskar tørvir. Ah, hatta tekur onkur annar sær av. Men eg hugsi, hvat nú, hvis Jesus segði tað sama tann dag, tá ið hann var har í Getsemane? Ah, Gud, ikki eg, men kanst tú ikki heldur finna onkran annan? So hugsi eg, um ikki eg, hvør so? Um ikki eg geri tað, hvør skal so gera tað? Segði tað, hetta var ein avbjóðandi tittul, men eg komi at tosa meira um tað nú ígjøgnum, og útgrunna eitt sindur meira, hvat eg hugsi og hvat eg meini við. Sum sagt, so vóru vit í Týsklandi herfyri, og tað eru virkuliga nøkur ting, sum onkursvegna røra mítt hjarta, tá man kemur út. Vit hava tað ótrúliga gott her í Føroyum. Vit eru ótrúliga vælsignaði, privilegeraði við einari sovorðnari her samkomu, at vit kunnu kalla hetta okkara andaliga heim. Tí tá vit vóru har úti, so vit síggja, jú, har eru stórar samkomur, sum gera fantastisk ting, men har eru eisini ótrúliga nógvar samkomur, sum eru lítlar, og tað er hart at vera har. Tað er eitt hart arbeiði. Og tað, sum eyðkennir nógvar av hesum her samkomunum her, jú, tað eru góð fólk allastaðni. Tað eru góð fólk, sum tæna Gudi, sum geva seg, men tað, sum man eisini sær, tað er tað, at tað eru fá fólk. Tað eru fá fólk. Skurðurin er stórur, men arbeiðararnir eru fáir. At akkurát sum, jú, tað er fantastiskt við góðum fólki, men vit vita jú, at er tað tey somu fólkini, sum arbeiða og gera alt alla tíðina, ja, men so vil tað brenna út fyrr ella seinni. So vil tað vera onkur, sum hoknar undir, tí at vit klára ikki meira enn eitt vist í okkum sjálvum. Og eg hugsi, jú, Gud er Gud, og Gud, hann ger tað, sum bara hann kann gera, tí hann er Gud. Men tað má ongantíð blíva ein undanførsla hjá tær og hjá mær við at, nei, nei, hatta her tekur Gud sær av. Eg behøvist ikki, vit behøvast ikki. Ah, hatta her, hatta ordnar hann. Nei, hvat segði hann? Hann segði: Farið út og gerið øll menniskjusløg til lærisveinar. Tað var hann, sum segði tað. Hann segði, tit skulu fáa Heilaga Andan, so tit kunnu fáa kraft til at vera vitni. So við øðrum orðum, vit hava okkara part at gera. Og vit í Kelduni, vit hava okkara part at gera. Vit, sum sagt, hava nakað fantastiskt gott, men tað, at vit eru takksom fyri tað, sum vit hava, tað má helst ikki blíva ein sovipúta. Tí tað kann tað viðhvørt. Her er gott at vera. Og so mugu vit alla tíðina minna okkum á, jú, men hvat er okkara visjón? Jú, okkara visjón er framvegis, óansæð um tað gongur gott ella gongur ringt, so trúgva vit, at vit hava fingið eina gudgivna visjón. Og hon sigur tað soleiðis her, at okkara visjón er, at Keldan skal vera ein andaligur miðdepil fyri allar Føroyar, og at menniskju úr øllum landinum skulu koma saman at uppliva Guds vekingaranda. Okkara visjón er, at Keldan skal vera ein Guds kraftkelda, sum floymir út til alt okkara land og fólk, so at menniskju og landið verður umbroytt. Hvat er mítt og títt svar til hetta her? Ah, tað er til hini. Men um ikki eg, hvør so? Um ikki eg, hvør so? Vit liva, viðhvørt so mugu vit líka sum kalla spakan fyri ein spaka. Vit liva í ótrúliga avbjóðandi tíðum. Tað er ótrúliga, hvat skal man siga, hvis vit hyggja eftir okkara trúgv, hvis vit hyggja eftir, hvussu í tí partinum av heiminum, vit liva í, hvat er hetta her fyri eitt rák, sum vit liva í? Vit kunnu ikki bara stinga høvdið niður í jørðina og líka sum, nei, her er ordiliga gott. Vit mugu viðhvørt síggja tað alvorið í tí, sum gongur fyri seg, og í tí rákinum her beint. Og eg kom, nú tá eg var avstað, so kom eg at tosa við ein eingilskmann, sum eg var saman við, sum býr í Singapore, men vit vóru saman í hesum her toyminum, og so fortelur hann bara, hann vísti til eina grein í einum blaði, sum eitur Church Times. Hon er frá 2021. Men hetta her blaðið, tað vísti á ein statistikk, sum var gjørdur í Onglandi. Hann var gjørdur í 2011, tá tað kom til kristindómin í Onglandi. Tá var miðalaldurin í Onglandi fyri ein kristnan 45 ár. Og miðalaldurin fyri líka sum landið sum heild, fyri aldurin í landinum er 39 ár. Tað vil siga, miðalaldurin fyri tann kristna, hann er hægri enn miðalaldurin í landinum. Fara vit so til 2021, tað vil siga 10 ár seinni, fyri trimum árum síðani, mitt í korona, tá er miðalaldurin farin upp á 51 fyri tey kristnu í Onglandi. Samstundis sum miðalaldurin fyri alt landið er farin eitt ár upp, so er miðalaldurin fyri tey kristnu farin seks ár upp. Hetta er ein ótrúliga alvorligur boðskapur. Og hetta her England er ikki langt vekk frá okkum. Hyggja vit eisini, og ein segði, at miðalaldurin fyri kristinheitina í allari verðini er 53 ár. Nú er tað einki skeivt í, at tú ert kristin og verður 53 ár, ok? So tú skal ikki hava ringa samvitsku fyri tað. Men tað sigur okkum tað, at viss tú tekur øll kristin í allari verðini, so er miðalaldurin 53 ár. So eru tey flestu 53 ár. Tað vil siga, tey eru ikki 20, tey eru ikki 30, tey eru ikki 40, tey eru 53 ár. So tað er ein ótrúliga alvorligt fakta hjá okkum. Og so er spurningurin, hvat gera eg og tú við hetta her? Hvat gera vit í Kelduni við hetta her? Jú, vit kunnu ikki, sum man sigur, syrgja fyri, hvat gongur fyri seg aðrastaðni, men vit kunnu hyggja inn í, hvat gera vit í Føroyum? Hvat gera vit út frá hesum stað fyri at broyta upp á hetta her? Tað blívur gott longri frammi á leiðini. Men hetta er nakað, sum vit mugu síggja í eyguni, hvat rørir seg innan fyri kristindómin í heiminum í dag. Og hetta her er serliga í okkara parti, for hetta er fyrstu ferð nakrantíð, at miðalaldurin fer upp um 50 ár í Onglandi, og tað er so nær við hjá okkum. Og so at koyra tað aftur til tað, sum eg sá í Týsklandi, líka sum at er nógv sum stríðast, nógv sum, líka sum tað hvílir á fáum herðum. Hvat er okkara aftursvar? Men Gud, tú tekur tær av hesum her. Men so spyr eg meg sjálvan, um ikki eg geri nakað við tað, hvør skal so gera tað? Hetta er ein ábyrgd, sum liggur á okkum øllum, sum eru trúgvandi. Tað lættasta, sum eg sigi, tað er bara, ah, her er gott at vera. Nei, jú, vit skulu hava eina gleði í øllum, sum vit gera og so víðari, men tað er so týdningarmikið, at vit eru vakin og vita. Og spurningurin er, hvat er okkara aftursvar? Og eg hugsi, at okkara aftursvar, veitst hvat tað má vera? Hetta verður nakað spildurnýtt. Eru tit klár? Gera lærisveinar. Wow. Boom. Opinbering. Hví skal tað vera okkurt aftursvar? Tí tað er tað, sum Jesus bað okkum gera. Tað er tað, sum Jesus gjøgnum allar tíðir hevur biðið okkum gera. Gera lærisveinar. Hann segði tað við tað síðsta, sum hann segði, næstan, áðrenn hann fór til himmals. Hann steig fram, talaði til teirra og segði: "Mær er givið alt vald í himli og á jørð. Farið tí út og gerið øll fólkasløg til lærisveinar. Doypið teir til navn Faðirsins, Sonarins og Heilaga Andans, og lærið teir at halda alt, ið eg havi boðið tykkum, og eg eri við tykkum allar dagar, líka til enda tíðarinnar." Hetta er tað, sum Jesus segði, og hetta her er tað, sum vit tíverri missa alt ov ofta í okkara parti av heiminum. Vit mugu fara aftur til grundina av tí, sum Jesus bað, sum hann bað gera okkum. Og vit síggja, hetta her er ógvuliga einfalt. Vit hugsa, hvat er tað nýggjasta metodin? Hvat er tað nýggjasta? Vit líka sum royna at, nei, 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 nei. Vit behøvast ikki at uppfinna tann djúpa tallerkin. Jesus hevur givið okkum hann. Gerið lærisveinar. Tað er svarið upp á alt tað, sum hendir. Tað er svarið upp á, at miðalaldurin hækkar. Tað er svarið upp á, at vit hava fáar arbeiðarar. Vit mugu gera lærisveinar. Og hvør skal gera tað, um ikki eg, hvør so? Og hetta her, okkara lív, hetta er eitt lív í trúgv. Amen. Tað eigur ikki at koma bak um nakran. Okkara lív, tað er eitt lív í trúgv. Um eg ikki trakki út í trúgv, hvør skal so trakka út í trúgv? Um eg ikki geri nakað við tað, hvør skal so gera tað? Um eg ikki bjóði meg fram, hvør skal so bjóða seg fram? Og eg veit, at hetta her kann dragast langt, soleiðis nær, á ja, at man fær eina fordøming yvir, ja, eg burdi gjørt nakað, tað er ikki har eg eri. Men tað er munur á at vera fordøming og so at gera for lítið. Hvar er tann sunni millumvegurin her? Og her biði eg, at Heilagi Andin, sum er her beint og talar inn í títt hjarta, tá ið tú hoyrir hetta orðið verða boðað, so biði eg, at Heilagi Andin skal gera hetta her, so tað lendir væl í tínum hjarta, út frá tí umstøðum, sum tú stendur í. Men her onkursvegna vekja og kveikja nakað upp her hjá okkum. Amen. Hetta her havi eg sagt í ymiskum samanhangum, ja, seinastu tíðina, og hetta her er so viktigt, tí vit tosa um, hvussu fáa vit styrki? Hvussu fáa vit styrki? Hvussu blíva vit sterk sum kristin, sum samkomur? Og øgiliga ofta, so kunnu vit hava ein tendens til at máta í, hvussu nógv er á møti ein sunnudag. Tað er líka sum styrkin hjá okkum. Ja, men tað er so og so nógv. Tað henda sunnudagin var tað so og so nógv, og nú er tað meir, og so er tað meir, og so er tað meir, ella minni. Men styrkin hjá eini samkomu er ikki, hvussu nógv fólk er á møti sunnudag. Men hvussu nógv fólk tæna og eru virkin frá sunnudag til sunnudag. Tað lýsir okkara veruligu styrki. Tað, at vit koma inn her til sunnudagar, er mega, mega viktigt. Vit koma saman sum ein andalig familja. Hetta her er líka sum høvuðsdagurin í vikuni, har vit koma saman og tilbiðja Gud. So tað er mega viktigt. Eg sigi ikki, at hetta her er ikki viktigt. Men tað kann ikki vera barometur fyri, hvussu sterk samkoman er. Barometur má vera, hvat gera vit frá sunnudag til sunnudag? Eru vit í húsbólk? Tá tað kemur til ymiskar samlingar og venjingar, leiðslukveiking, bøn, fundir, planleggingar, ein til ein, uppfylging, byggja relatiónir við tí endamáli at vinna menniskjur, heimavitjanir, bygging og so framvegis og framvegis. Alt tað hendir í millum sunnudagarnar. Kanska sunnudagurin kann vera ein endurspegling av tí, sum hendir í vikuni. Tíðin, hon flýgur avstað. Og aftan á summarferiuna, so tosaðu vit nokk so nógv um, Pauli hevði eina talu um tað, eg eina talu um tað, um týdningin av húsbólkum í samkomuni. Og sum samkoman veksur, so er tørvur á fleiri húsbólkum, og fyri at hava fleiri húsbólkar, so er tað neyðugt við fleiri húsbólkaleiðarar. Tað er líka sum eg trúgvi, at tað er, man kann tosa um ymiskar strategiir fyri at vaksa samkomur. Húsbólkaarbeiði er mega viktigt, og vit hava líka sum lagt nokk so stóran dent á tað, at vit hava tørv á fleiri húsbólkaleiðarar. Vit hava brúk fyri fleiri, soleiðis at vit kunnu umfevna øll tey menniskjuni, serliga tey nýggju menniskjuni. Vit eru øgiliga takksom fyri allar leiðararnar, sum vit hava, men tað eru ikki teir leiðararnir, sum koma at gera, at samkoman kemur enn longur fram á leið. Tað, sum kemur at gera tað, tað er nýggir leiðarar. Tað er tað, sum kemur at gera, at okkara samkoma kemur at flyta seg fram á leið. Og so er spurningurin, hvør skal vera húsbólkaleiðari? Um ikki eg, hvør so? Lat Harran tala til teg. Vit blíva við at blakka tað út, tí at hetta er ein tørvur. Hetta er ein tørvur. Hvis vit vilja umfevna menniskjuni í okkara samkomu, so vit eru her ein sunnudag, tað er fantastiskt, men vit mugu eisini umfevna tey í tí lítla bólkinum. Tað er har tær intimu relatiónirnar fara fram. Tað er har vit knýta enn sterkari bond til samkomulívið. So hvør um ikki eg, hvør so? Og tað er, sum eg sigi, longu nógv sum tæna Gudi, og tað er fantastiskt, nógv sum virkuliga geva seg, annars høvdu vit ikki havt tað. Men vit skulu blíva við, vit mugu ikki steðga upp. Vit mugu blíva við, framleiða lærisveinar. Framleiða lærisveinar, tí tað handlar um menniskjur, hvussu vit taka okkum av menniskjum á besta hátt. Og tað er virkuliga ein framíhjárættur at byggja samkomu. Og Gud hevur eitt byggitilfar, tá tað kemur til samkomu. Veitst tú, hvat tað er? Tað er menniskju. Tað er tilfarið, hann brúkar, tá ið hann byggir sína samkomu. Fyrsta Pætursbræv 2:4 sigur tað soleiðis nær: Komið til hansara, hin livandi stein, altso Kristus, sum víst er vrakaður av menniskjum, men er Gudi útvaldur og dýrabarur. Og latið tykkum sjálv sum livandi steinar byggja upp til andaligt hús, heilagan prestaskap, at bera fram andalig offur, sum við Jesusi Kristi toknast Gudi. Og vers 5 sigur: Og latið tykkum sjálv sum livandi steinar byggja upp til andaligt hús, heilagan prestaskap, og so víðari, so víðari, so víðari. Gud byggir sína samkomu. Tú og eg eru tilfar. Skalt tú venda tær til onkran og siga: Tú og eg, vit eru tilfar. Vit eru tilfar. So hugsar tú, at kanska hevur hann ikki betri tilfar enn hetta? Nei, tað hevur hann ikki. Hetta her er tað besta tilfarið, sum hann hevur, og hann vil brúka tað. Amen. Livandi steinar. Hugsa um ein stein. Hann er steindeyður. Vit siga, okkurt er steindeytt, men her tosar um ein livandi stein, sum hann myndar, sum hann evnar til, saman við øðrum, so vit saman ganga fram og byggja hansara ríki, byggja hansara samkomu. Og eg og tú, vit hava tann framíhjárætt at byggja saman við akkurát teimum, sum eru her í dag. Kundi ikki, eg tori ikki at rópa for hart halleluja, tí so bróti eg stemningin her beint, her er so friðarligt, men tað er tað, sum vit hava. Tað er ein framíhjárættur, tað er tað, sum vit hava, tað er tað, sum er her, teir livandi steinarnir her beint. Og vit tosa um hetta her, hvat er rákið í dag? Og tað eru nøkur ting, sum mugu eyðkenna okkum, fyri at vit kunnu standa og ganga ímóti hesum her rákinum, sum vit síggja, og eg vil kalla tað at gera tað týdningarmikla og ikki tað hugtakandi. At vit sum kristin, vit mugu gera tað, sum er týdningarmikið, og ikki bara tað, sum er hugtakandi. Og hvat meini eg við her? Jú, tað eru nøkur ting, sum eru ógvuliga týdningarmikil. Tey kanska krevja eitt lítið sindur meira av okkum sjálvum, í mun til tað, sum er meira hugtakandi. Ah, tað sæst betri, tað er stuttligari, tað krevur ikki so nógv av mær sjálvum, tað er onnur, sum gera alt arbeiðið, eg bara møti upp. So eg skal koma meira og tosa meira munin millum hesi bæði, men eg trúgvi, at vit liva í einari tíð, har sum tað er alneyðugt, at vit fokusera upp á at gera tað, sum er týdningarmikið. Tí at vit vilja síggja, vit liva í einari tíð, ein heimi, sum vil síggja úrslit í gjár. Av tí, sum vit gera, so vilja vit síggja úrslit, og helst skjót úrslit. Men tað er ikki altíð so. Í Guds ríki er tað heldur ikki so. Tá eg var í Týsklandi nú, so greiddi eg frá eitt lítið sindur, hvussu vit arbeiða við børnunum, hvussu vit læra børn upp í gittar, klaver og øllum hesum her forskelliga. Og eg segði, tey byrjaðu fyri einum ári síðani, summi av teimum høvdu ongantíð lært tað fyrr, og nú, eitt ár seinni, so eru tey øll professionell. Og so tvætlaði eg sjálvandi. Nei, tað passar ikki. Tí tað tekur tíð at læra frá sær, at læra børn at taka við, og so víðari, so víðari, so víðari. So ting taka tíð. Vit liva í einari tíð, har sum vit síggja skjótt, men um vit vilja síggja úrslit, so mugu vit gera tað, sum er týdningarmikið. Um vit vilja síggja úrslit um 2 ár, so mugu vit byrja at gera tað, sum er týdningarmikið nú. Tí ting og tíð taka, ting og tíð taka tíð. Ting og, hvussu sigur man? Ting taka tíð. Amen. Djúp opinbering. Men tað er eisini so, sum Guds ríki fungerar, at tað fungerar so í prosessum. Og eg hugsi, eg fari at hyggja eftir trimum yvirskipandi eyðkennum, tá tað kemur til at gera tað týdningarmikla. Og tað fyrsta, sum eg ætlaði at hyggja eftir, tað er at ver trúfastur og trúgvur. Ver trúfastur og trúgvur. Og her hugsaði eg at lyfta fram Dávid sum eitt dømi, kong Dávid í Bíbliuni. Dávid, hann var jú ein hirðadrongur. Hann var fyri tað mesta úti á markini og ansaði eftir seyðinum hjá pápa sínum. Og eg trúgvi, at tey flestu av okkum, vit kenna nokk søguna, so eg fari ikki at taka alt líka sum um hann. Men stutt at langa er, at hann hevði sjey ella níggju systkin. Hann hevði sjey beiggjar og tvær systrar. So hann var har. Og her lesa vit um, tá ið Sámuel, profeturin, kemur og salvar hann til kong. Í vers, Fyrru Sámuelsbók 16:13. Tað stendur soleiðis her, at Sámuel tók tá oljuhornið og salvaði hann, meðan brøður hansara stóðu rundan um. Og frá tí degi kom andi Harrans yvir Dávid. Síðani fór Sámuel av stað og fór til Rama. Hetta her var ein ófatiliga stór hending. Hetta her var líka sum tann mest kendasti persónurin í Ísrael, sum kemur til pápan hjá Dávid, Ísai, og sigur: "Hey, eg eri komin her í dag, og tú skalt geva máltíð og alt hetta her." Og hvat hendir? Dávid er á byrjanini, hann er slett ikki, sum man sigur, boðin við. Hann er slett ikki tikin í betrakning. Men Sámuel spyr so eftir honum, um tað ikki manglar onkur. Ja, men bið hann koma. Og her síggja vit hesa hendingina. Har sum hetta er aðru ferð í søguni hjá Ísrael, at Gud ger hetta her. Hann salvar hann til kong. Og hvat, Dávid, hann fer út aftur sum ein kongur? Nei, tað ger hann slett ikki. Hann fer út aftur eisini sum ein hirðadrongur. Hann fer aftur á markina og tænir. Hann fer aftur har, tí hetta her er cirka 15 ár áðrenn hann tróði inn og bleiv kongur í Ísrael. Tað er her, hann fær kallið staðfest. Og eg elski tað, sum hendir her beint, at Dávid blívur við at tæna trúfastur við seyðinum. Tá ið beiggjarnir fara í kríggj, so tænir hann beiggjanum, væl vitandi um, allir beiggjarnir hjá honum vóru til staðar og sóu, hann er tann næsti kongurin. Men allíkavæl, so tænti hann í eyðmjúkleika framman fyri teimum. Og eg elski, tá ið Natan kemur til hann, tí at seinni, tá hann er blivin kongur og alt hetta forskelliga, so kemur Natan til hann, tí at Dávid vil byggja Gudi eitt tempul. Og Gud sendir profetin Natan til hann, og hann sigur soleiðis har. Og líka sum, hann sigur nógv ting, men eg elski tað, sum hann nevnir her í vers 8. Hann sigur soleiðis har: "Tú skalt siga við tænara mín Dávid: So sigur Harrin, Gud herskaranna: Eg tók teg úr haganum, har sum tú gekst eftir smáfænum, at vera høvdingi yvir fólki mínum." Við øðrum orðum, hvar tók Gud hann frá? Hann tók hann úr haganum. Hvør var í haganum? Ein rúgva av seyði og ikki nógv onnur fólk, sum sóu tað dagliga arbeiðið, sum Dávid gjørdi. Men veitst tú, hvør sá tað? Gud sá tað. Gud sá tað. Og veitst tú, hvat hann sá í tí, sum Dávid gjørdi? Her er tann næsti kongurin hjá Ísrael. Einki menniskja roknaði við, beiggjarnir roknaðu ikki við honum. Hann var úti í haganum. Eg tók teg úr haganum, har sum tú gekst eftir smáfænum, at vera høvdingi yvir fólki mínum Ísrael. Eg elski hetta her. Har var ikki nógv, sum sóu hann, men Gud sá hann. Tað var ikki nógv karisma um hann, men har var ein karakterur. Jú, vit vita, at Dávid fall. Vit vita, at hann gjørdi eina stóra synd. Men hann angraði eisini sína synd í sínum hjarta, sum eisini vísti, hvat fyri karakter hann hevði í síðsta enda. Hann var eyðmjúkur, tænti Gudi, og Gud lønti tí. Hugsi at taka eitt annað dømi her beint úr Nehemias. Nehemias er eisini ein fantastisk bók um leiðaraskap og hvat Nehemia gjørdi og so víðari, so víðari. Og tá ið múrurin, koma vit her beint til kapittul 7 og vers 1 og 2. Hetta er nú, tá ið múrurin er liðugur og so framvegis og so framvegis. So stendur her beint: Tá ið múrurin var komin at standa, so setti eg hurðarnar í, so Nehemias, og duravaktarnir, sangarnir og levitarnir vóru settir til arbeiði sítt. Eg setti yvir Jerusalem Hanani, bróður mín, og saman við honum Hananja, høvuðsmann borgarinnar, tí hann var álítandi og gudóttandi maður sum fáir. Eg veit ikki, um tit nakrantíð hava gjørt eitt bíbliustudie um Hananja í Bíbliuni. Kanst tú koyra hondina upp, viss tú hevur gjørt tað? Nei, rokni eg helst ikki við tí. Hann stendur ikki serliga nógv umrøddur her, men eg elski tað, sum stendur um hann júst her beint. At Hananja, hann var settur saman við Hanani til at vera høvuðsmaður fyri borgini. Hví? Tí hann var álítandi og gudóttandi maður sum fáir. So hesin persónurin, hann bleiv sæddur, hann bleiv settur, hann bleiv brúktur vegna sínar dygdir. Trúfastur, trúgvur í tí, sum hann gjørdi. Stendur einki um, hvussu karismatiskur ella hvat fyri karisma hann hevði, men hann hevði karakter. Hann var álítandi og ein gudóttandi maður sum fáir. Og eg veit, at vit elska at síggja karisma. Vit elska at síggja líka sum persónligheitir, líka sum útadventar og alt hetta her. Men eg skal siga tær eitt. Hvis vit skulu velja ímillum karisma ella karakter, skulu vit altíð velja karakter. Altíð. Tí karakterin, hann stendur við. Eg tosaði við ungdómin síðsta leygarkvøld og segði, tá teir skuldu finna sær maka, ikki bara hyggja eftir útsjónd. Tí útsjónd hevur hetta her við at koma og fara. Og útsjónd kann man eisini sminka uppá. Ok, ljóðar sum eg tosi við onkran frá Mars, men í mínari verð so síggi eg viðhvørt, man kann sminka uppá nøkur ting, men karakterin, hann er har beint. Hann verður standandi, óansæð hvat vit fara ígjøgnum, so vil karakterin standa har beint. Tí er karakterur so heilt óalmindiliga viktigur. Eg minnist, tá eg var í Uppsala og tænti í samkomuni har, og eg hugsaði, wow, her eru nógv, her eru so nógv cool fólk, og man hugdi upp, og man hugdi, wow, wow, wow. Man sá ordiliga upp til nógv av hesum fólkunum. Og so hugsaði eg, men yvir, aftan á eitt, tvey ár, so knappliga, so vóru summi av hesum fólkunum forduftaði. Eg hugsaði, tað vóru tey, sum talaðu, og tað vóru tey, sum stóðu frammi og høvdu lýsingar og alt møguligt. Eg hugsaði bara, hvat sker? Eg sá ordiliga, eg hugsaði, hasi her, hasi verða heilt sikkurt stórir leiðarar. Men so skilti eg í lagnum, at fleiri av teimum faktiskt høvdu fingið onkran, onkur hevði stuðlað teimum fíggjarliga, so tey kundu vera í ungdómsarbeiðinum í ein, ja, ein, tveir dagar um vikuna. Og so fann eg út av, tá stuðulin var vekk, so vóru tey eisini vekk. Hugsaði bara, nå, ok. So tað handlaði bara um, so leingi sum tú fekst nakað fyri tað, so vart tú villigur, men tá tú einki fekst, so vart tú ikki har meir. Karisma og karakter. So ófatiliga umráðandi, at vit hyggja eftir karakteri. Og tað elski eg við okkara frískúla, FSK. Hvat er eitt, sum vit vilja leggja í børnini her? Tað er karakterbygging. Tí er tað nakað, sum heimurin hevur brúk fyri í dag, tað er menniskjur við sterkum karakteri. Og tað kemur ikki yvir eina nátt. Tað kemur yvir tíð, at vit tilvitað ala tað upp í okkum. Og tað er eisini nakað, sum vit skulu vera vakin yvir her í samkomuni. So nummar eitt, ver trúfastur og trúgvur. Tað er at gera tað týdningarmikla. Dávid, hann gjørdi tað týdningarmikla har úti, og Gud kundi reisa hann upp, meðan eingin annar sá. Hann brúkti tíð og orku. Tað var kanska ikki tað mest stuttliga, tað var kanska rættiliga møssamt til tíðir, men hann gjørdi tað týdningarmikla, og hann bleiv kongur. Hesin her Hananja, hann var álítandi og gudóttandi. Nú handlar tað ikki um at fáa eina positión í sær sjálvum, men hetta vísir, hvat Gud hyggur eftir, og hvat vit hava brúk fyri í samkomum, í kirkjum, í heiminum í dag. Vit hava brúk fyri menniskjum, sum gera tað týdningarmikla. Og eitt er, at tú sjálvur gert tað, ella eg sjálvur geri tað, ella tú sjálv gert tað. Men tað er so ómetaliga týdningarmikið, at vit geva tað, sum vit hava fingið, víðari til onkran annan. Tað er eisini svarið upp á tað, at tað ikki skal enda á nakrum fáum herum, sum so ganga troytt. Tað er tað, at vit spreiða út lærisveinar. Gev tað, sum tú hevur, víðari til onkran annan. Og tað er essensurin í kristindóminum. Kristindómurin snýr seg fyrst og fremst um at geva Jesus víðari til onnur. Tað er tað, sum tað handlar um, at vit geva Jesus til onnur menniskju. Men samstundis so snýr tað seg eisini um lærisveinaskap. Og hvat er lærisveinar? Jú, Jesus, hann tók teir 12 til sín. Hann gav frá sær víðari til aðrar. Vit halda, tað er fantastiskt. Jesus mettaði tey 5000, hann mettaði tey 3000, hann mettaði nógv í ymiskum samanhangum. Men tað var slett ikki har, hann brúkti mest av síni tíð. Hann brúkti mest av síni tíð saman við teimum 12. Tí tað vóru ikki tey 5000, men tað vóru teir 12, sum skuldu bera víðari. Tað vóru teir, sum var apostlagrundvøllurin, sum samkoman er bygd á. Tað vóru teir, sum skuldu taka arbeiðið víðari. Og tað eigur at læra okkum nakað um týdningin av at geva tað til ein og ein, apropos uppfylging, tað sum Óli akkurát tosaði um. Lærisveinaskap. Byggja menniskjur upp, stig fyri stig. Ikki quick fix, tí hetta er einki quick fix. Ó, segði onkur. Nei, tað er einki. Vit mugu gera tað. Vit mugu byggja menniskjur upp, stig fyri stig. Og tað gert tú millum annað við at geva tað, sum tú hevur, víðari til onkran annan. Pauli, hann hevði, haldi eg, fyri einari tíð síðan eina talu um bonkin. Týdningin av at hava ein breiðan og góðan bonk. Tað er, tú má gjarna fara inn og lurta eftir tí taluni umaftur. Ófatiliga. Og tað er eisini týdningarmikið í samkomuni, at vit hava nógv, sum vit kunnu, sum man sigur, nógv at seta inn. Tí viss tú hyggur eftir einum fótbóltsspælara, ein fótbóltsspælari, hann elskar at spæla dystir. Tað er tað stuttligasta, sum er. Tað er tí, man spælir fótbólt. Man spælir fótbólt fyri at spæla dystir. Tað er stuttligt, man er í einum stadioni. Í Føroyum er tað kanska ikki so stórt, men uttanlanda, tú sært nógv fólk, tað er kamera, tað er fokus, tað er stuttligt. Og viss vit skulu brúka hetta her úttrykkið, líka sum tað hugtakandi og tað týdningarmikla, so er tað tað, sum er hugtakandi. Hey, her eri eg, eg gangi á hasi arenuni framman fyri øllum. Men fyri at tann spælarin skal kunna spæla á liðnum, so má hann gera nøkur ting. Hann má venja. Hann má gera tað týdningarmikla fyrst. Hann má renna úti á vøllinum. Nú fara teir aftur, nú er kappingarár við at vera liðugt, nú er januar, so fer man í gongd aftur. Í kava, í myrkri, í kulda og í øllum. So fara teir út at venja, trena. Eingi kamera, eingi journalistar, eingi líka sum nakað, tað harða, tað súra arbeiði. Men tað er neyðugt fyri at kunna spæla handan her dystin, fyri at spæla hesar dystirnar og vinna, tað er at arbeiða hart, meðan eingin sær. Og tað er ikki serliga stuttligt, men tað er neyðugt. Og viss tú hugsar um tað egentliga, forholdið við millum, hvussu nógv ofta tú spælir dyst og ofta hvussu tú venur, tað sigur eitt sindur um týdningin av venjingini. Tú venur kanska fimm, seks, sjey, viss vit taka tey bestu liðini í Føroyum í dag. Tú venur kanska fimm, seks, sjey, átta ferðir um vikuna. Men hvussu nógvar dystir spælir tú? Ein. Í samkomuni, vit mugu venja upp, vit mugu venja upp, vit mugu venja upp. Soleiðis nær tá ið teir veruligu dystirnir koma, so eru menniskjur klár. Veit ikki, aftan á eg var givin at venja fótbólt, so og viðhvørt, so helt man stadigvæk, at man var 20, so man møtti bara upp til dyst. Ná, 5 minuttir, so var man ferdigur. Hví? Tí man hevði ikki vant. Man má venja, man má halda seg í gongd. At gera tað týdningarmikla. So ómetaliga týdningarmikið. Og í samkomuni hjá okkum, so hava vit nógv fólk, sum gera tað týdningarmikla. Og takk, góðu tit, sum gera hetta. Geva víðari til onnur. Her hava vit onkrar myndir av forskelligum av teimum lítlu børnunum her í samkomuni hjá okkum, har sum vit geva teimum førleikar. Vit síggja, tað er bass, tað er trummur, tað er lovsangur, tað er gittar, tað er kamera, tað er telda. Vit seta við, vit venja upp. Hetta her, hetta er at gera tað viktiga. Eg havi verið onkuntíð við onkrum kamera, men her er eingin, sum sigur: "Hey, flott, ordiliga flott", ella til lovsangsvenjingarnar, ella okkurt sovorðið har beint. Tit síggja tað her sunnumorgun, men alt hetta her, hetta er við at geva víðari. Hetta her er tað, sum vit í framtíðini koma eisini at vera sterk. Og tað, sum eg elski við hesum, hetta her hendir mitt í samkomuni. Hetta hendir mitt í samkomuni. Umhvørvið, sum hetta her tekur skap, har sum tey sleppa framat og vaksa, hetta her er í samkomuni. Alt gott um musikkskúlar og alt hetta her, men her í samkomuni, so hava vit eisini bøn, vit biðja, tey vita, hví vit gera tað, sum vit gera. Vit gera tað, tí vit vilja æra Gud við okkara gávum ein dag. Men vit mugu byrja har onkustaðnis. Og fruktirnar koma at koma. Og eitt annað, sum er uppfylging. Her síggja vit nøkur av teimum, sum hava verið ígjøgnum uppfylging í ár. Hetta her er fantastiskt. Her geva vit víðari, ikki bara líka sum førleikar, men vit geva andaliga føði, vit karakterbygging, vit knýta relatiónir, vegleiðara, mentorrelatiónir og so víðari, so víðari. Hetta her er eisini nakað at geva víðari tað, sum mann hevur fingið. Ómetaliga týdningarmikið fyri at gera tað týdningarmikla og ikki bara tað hugtakandi. Jú, tú mást møta upp hvørja viku. Eg geri tað akkurát nú við Sámal. Eg elski tað. Vit báðir sita saman eina ferð um vikuna. So møtast vit, og vit fara ígjøgnum tilfar saman, práta saman, biðja saman. So ómetaliga gott tað er at gera tað týdningarmikla. Og so hesi her bæði, tey eru fantastisk, ikki, altso, hatta parið her beint. At vera saman við teimum, eg fái so nógv frá teimum. Nú at vera í Týsklandi til hesa stevnuna her og kunna bara sita og práta í rúminum, møtini eru góð, men at bara sita og práta um ymiskt sum rørir seg, tað, eg fái so ræðuliga nógv. Tey hava verið samkomuleiðarar í 28 ár. Ja, tú hoyrdi rætt, 28 ár. Tað er alla æru og allan heiður vert, at tey hava staðið so leingi í hesum her verki. Og eg kann læra so nógv av teimum. Tey investera, tey sáa inn í meg, tey gera lærisvein burtur úr mær. Og tað er ein framíhjárættur. Og hetta er eisini fyri at vísa á, at hetta her tekur skap, hetta hendir í ymiskum samanhangum. Og tú hugsar, ja, lærisveinaskapur, er tað her, meðan búgvið stendur? Nei, tað er meðan vit ganga saman, tað er meðan vit eta saman, tað er tá vit sita úti við borðinum, tú setur teg kanska við onkrum, sum er yngri enn tú, og tú vísir títt hjarta fyri viðkomandi, tú deilir kanska nakrar lívsroyndir. Viðhvørt so gera vit tað so innviklað. Nær gjørdi Jesus lærisveinaskap? Jú, tað var næstan sum oftast, tá hann var á ferð frá einum stað til eitt annað. Hann tosaði við fólkini, hann hevði tey nær uppá seg. Hann gav víðari tað, sum hann hevði, til onkran annan. Og góðu vit, góðu tit, vit mugu gera tað sama. Hvis vit skulu blíva við at fáa menniskjur frelst, menniskjur leggjast afturat, hvis vit skulu hava hendan her miðalaldrin niður, so mugu vit gera tað sama. Vit mugu gera tað týdningarmikla, ikki bara tað hugtakandi. Hoyrdi nógv innan tann amen her. Halleluja. Gott, Búgvi. Ja, akkurát tað har. Hetta her hevur einki aldursmark. Ok? Tú sum ert 20, tú kanst gera tað við onkran, sum er yngri enn tú. Kanska enntá onkran, sum er eldri. Tú sum ert 60, tú sum ert 70, tú sum ert 80. Ásbjørn, halleluja. Tað er ikki liðugt. Gev víðari. Gev víðari. Amen. Einki aldursmark. Gev tað, sum tú hevur, víðari til onkran annan. Um vit gera tað, so blíva vit ein sterk samkoma. So koma vit at síggja, at her kemur at vera fult og meira fult. Tí menniskjur koma at støðast, menniskjur koma at trekkja onnur við sær, og so víðari, so víðari. Og man kann siga soleiðis her: Um ikki eg, hvør so skal geva tað? Um ikki eg, hvør so? Og tað síðsta her beint. Halt teg nær til Jesus. Tað er at gera tað týdningarmikla. Tað er at halda teg nær til Jesus. Lat okkum fara til Lukas kapittul 10 og vers 38 til 42. Meðan teir nú ferðaðust, kom hann, Jesus, til eina bygd, og kvinna, sum æt Marta, tók ímóti honum í húsi sínum. Hon hevði systur, ið æt Maria. Hon setti seg við føtur Harrans at lurta eftir tí, sum hann segði. Men Marta stríddist og gjørdi sær nógvan ómak fyri honum. Hon kom tá yvir og segði: Harri, hugsar tú ikki um tað, at systir letur meg vera einsamalla um at tæna tær? Sig tó við hana, at hon skal hjálpa mær. Men Harrin svaraði henni: Marta, Marta, tú gert tær stríð og órógv av mongum, men eitt er fyri neyðini. Maria hevur valt hin góða lut, og hann skal ikki verða frá henni tikin. So eitt ógvuliga einkult, ella einkult og kent skriftstað, har sum vit hava systrarnar Mariu og Martu. Og báðar líka sum í so máta gera nakað gott. Tí Marta, hon tænti full speed. Og Harri, sært tú ikki líka sum hvussu upptikin eg eri av at tæna tær? Men Maria, hon líka sum tók eina pausu, og hon setti seg við føturnar hjá honum at lurta. Og tað, sum eg hugsi at lyfta fram her beint, tað er ongantíð skeivt at tæna Gud. Amen. Gud vil, at vit skulu tæna. Men okkara tænasta, tað, sum vit gera, má ikki blíva upp á bekostning av, at vit ikki hava tíð til Jesus. Ok? Vit mugu hava tíð til Jesus. Tú og eg mugu hava tíð til hann. Tær persónligu løturnar, har sum tað bara er tú og hann. Jú, tú tænir honum og so víðari, Men tú hevur eisini brúk fyri eitt stað, har sum tú fært áfylling. Tað fáa vit bara við at vera tætt við hann. Aftur her, tað er eingin shortcut, tað er einki, sum man sigur, quick fix, tað er einki mikroovnsting. Vit mugu seta okkum við hansara føtur sjálvi. Tað er at gera tað týdningarmikla. Tí vit kunnu spyrja okkum sjálvi, hvat formar okkum meira, dystir ella venjingar? Jú, dystirnir, teir geva okkum nakrar upplivilsir, teir geva okkum nakrar royndir, sum ikki eru uttan týdning, men tað er gjøgnum venjingarnar har, sum vit veruliga byggja og formast, og so víðari, so víðari. Og so kanst tú eisini spyrja teg sjálvan, at gera eina rúgvu ella at vera saman við Jesusi, hvat formar okkum meir? At vera saman við Jesus, tað er tað, sum myndar okkum, tað er tað, sum formar okkum, til eina og hvørja tíð. So tað er so ótrúliga umráðandi, at vit halda okkum nær til Jesus. Tað er tað, sum henda verðin hevur brúk fyri, tað eru menniskjur, sum halda seg nær til Jesus. Tað kunnu eg og tú gera. Tað er at gera tað týdningarmikla. Hvis vit skulu bara skera tað lítið sindur meira út í papp her beint, hvat er tað at gera tað týdningarmikla? Jú, tað er at raðfesta tað persónliga lívið við Jesus. Tað gevur seg sjálvt. Raðfest at koma á møti, eisini tá tú ikki líkasum følir so nógv fyri tí. Raðfest at koma á møti. Raðfest at koma í húsbólk. Tað er at gera tað týdningarmikla. Ah, aftur í kvøld, somu fólkini. Nei! Tað er fantastiskt framíhjárættur at vera saman við hesum menniskjum. Tey eru gudgivin til tín. So brúka henda møguleikan. Og ert tú ikki í húsbólki, kom og tosa við onkran av okkum í húsbólkaleiðsluni. Otto, Anniku, meg ella Rannvá. Kom og tosa við okkum. Tað er so ómetaliga viktigt. Tú fært ikki ta samansetning av relatiónum nakrar aðrastaðni í gerandisdagnum. Tú kemur ongantíð hava tey somu prátini á tínum arbeiðsplássi ella tínum skúla, sum tú hevur í húsbólkinum. Hví? Tí tá kemur tú saman um Jesus. Amen. Og so, hvat er at gera tað týdningarmikla? Jú, investera í onkran annan. Og eg tosi nemliga at investera, brúki orðið investera. Investera, tað er nakað, man ger, tí man fyri at fáa nakað burturúr longur frammi. Og tað handlar ikki um teg og meg fyrst og fremst, men eg investeri, tí eg vil síggja ein ávøkst í lívinum hjá viðkomandi, so viðkomandi kann vaksa, viðkomandi kann blíva tað, sum Gud vil, og samkoman kann styrkjast, og so víðari, so víðari. So investera í onkran annan. Og spyr Gud, um tað er okkurt, sum tú skalt fokusera uppá. Gud, er tað nakað nú, sum eg skal fokusera uppá í mun til mítt lív, tað, sum eg geri, nakað, sum er týdningarmikið fyri teg? Er tað nakað, sum eg skal gera? Spyr hann. Og sum eg segði í áðni, ver trúgvur í tí lítla. Ver trúgvur í tí, sum Gud hevur sett teg í. Og hugsar tú um okkurt, eg havi sagt tað fyrr, er tað okkurt, kom og tosa við okkum í leiðsluni. Kom og tosa við okkum um tað, sum hendir og rørir seg í samkomuni, tað, sum rørir seg í tínum lívi. Vit eru her. Vit vilja so gjarna hoyra, hvat liggur á tínum hjarta. Og kunnu vit síggja tað enn meira í samkomuni, kanska. Men kom og tosa við okkum. So spurningurin, hvat er so tað hugtakandi? Jú, nú kunnu vit fara at nærkast endan her beint. Jú, at gera tað hugtakandi, tað er líka sum at bara møta upp, tá man er oyður. Øll síggja, tá man er onn at tæna, tá møti eg upp. Ella man bara møtir upp, tá tað eru tiltøk. Tað krevur ikki so nógv av mær. Ah, tiltøk, ah, eg kann bara sita her. Undirhald, gott, deiligt. Og tað er líka sum at gera tað stuttliga fram um tað, sum kanska krevur meira tíð og meira orku. Og gera tað, sum øll síggja. Tað er tað hugtakandi, tað sum er hugtakandi, tað sum líka sum er meira imponerandi. Og tað er so týdningarmikið, at vit gera tað týdningarmikla í mun til tað hugtakandi. Eg sigi ikki, her beint, ikki sitera Búgvi sigur, at tað sum er tiltøk og alt annað er skeivt. Ikki sitera meg fyri tað, tí tað er ikki tað, sum eg sigi. Eg sigi ikki, at Gud ikki kann brúka tiltøk, tí at tað kann hann. Men tað, sum veruliga flytur nakað, tá vit byggja nakað, tá vit byggja samkomu, tað er tað, sum kemur undir tað, sum er týdningarmikið. Tað, sum eg havi roynt at borið fram her í morgun. Tað er tað, tá byggja vit veruliga samkomu, tá byggja vit Guds ríki, og tá vilja ting og sakir flyta seg framá. Vit diskuteraðu nú, tá vit vóru í Týsklandi, eg og Paul, vit spaseraðu í onkrari bygd mitt í Týsklandi, so tosaðu vit um forskelligt, og so sigur Paula: "Paul, minnist tú, fyri tveimum árum síðani, so tosaðu vit um at styrkja tað, sum er." Hvussu nógv minnast tað? Vit tosaðu um at styrkja tað, sum er. Hví tað? Jú, tí vit síggja fyri okkum, at viss vit skulu vaksa sum samkoma, so má tað, sum vit hava, vera nóg sterkt til at kunna bera vøksturin, til at vit kunnu taka fleiri menniskjur inn. Og so sigi eg við hann: "Paul, eg veit ikki, hvussu tað er við tær, men eg føli nú, tvey ár seinni, at vit eru blivin sterkari. At vit hava enn fleiri, sum hava tikið ábyrgd, sum hava traðkað fram og ganga og bera og byggja, uttan at vit alla tíðina mugu vera har beint." Og tað er framúrskarandi. Og Paulus segði: "Eg eri púra samdur, eg upplivi akkurát tað sama. At tað eru enn fleiri, sum reisa seg, sum gera tað týdningarmikla. Og tað ger, at okkara samkoma veksur og gongur fram á leið." Viss vit hyggja eftir Jesusi, so brúkti hann meiri tíð upp á at gera tað týdningarmikla enn tað hugtakandi. Hann tosaði fyri stórum fjøldum og møtti fjøldunum. Tað var fantastiskt. Men vit síggja tær størstu broytingarnar og undrini hendu við ein til ein. Og hann brúkti mest tíð saman við lærisveinunum. Aftur hetta her. Vit skulu ikki seta hesi tingini upp á tann mátan upp ímóti hvørjum øðrum, men vit síggja her, viss vit siga, at vit hava tíð. Jesus brúkti kanska 20% av tíðini hjá sær til tað, sum hevði við tað, sum var hugtakandi, tað stóra, mektiga. Men 80% av hansara tíð, tað var á tí einstaka individuella stiginum, við menniskjur, har hann bygdi tey upp, har hann møtti teimum, bað fyri teimum og broytti teirra lív og so víðari, so víðari. Og vit øll, hopi eg, vit ynskja veking. Vit ynskja, vit kristin skulu vakna, tí tað hava vit brúk fyri, inklusiv meg sjálvan. Vit hava brúk fyri tí. Men fyri at fáa eina veruliga veking, so mugu vit arbeiða meira við tí, sum er tað týdningarmikla, enn við tí, sum er tað hugtakandi. Tað er harðari arbeiði, men tað er ein ávøkstur, sum kemur at vara við. Jesus sigur lærisveinunum: "Eg havi kallað tykkum, tit hava ikki kallað meg, eg havi kallað tykkum at bera nógvan ávøkst, og at ávøkstur tykkara skal vara við." Góða samkoma, vit, kristinheitin, vit hava brúk fyri at síggja ávøkst, sum varir við. Ávøkstur, sum fer upp á tvørs av ættarliðini, ávøkst, sum setur við. Og nú, tá eg fyrireikaði meg her í dag, so bleiv eg mintur á hetta her skriftstaðið. Nei, ikki skriftstaðið, tað profetiska orðið, sum kom til okkum á einum sunnudagsmøti í fjør, 3. september í fjør, har sum tað kom: "You have done good, but you can do more. You have done good, but you can do more." Og út frá tí, so skrivaði eg hetta her niður, sum tað, sum eg kendi var tað profetiska í hesum her. Tað er tað, at eg síggi fyri mær, at fleiri og fleiri í okkara samkomu koma at geva seg meira og meira til arbeiðið her í Kelduni, tí Gud kallar á menniskju. Fólk koma at ofra onnur ting og taka Jesus og samkomuna framum. Tann keðiliga síðan av hesum er, at vit koma at uppliva, at onnur fólk koma at kalla okkum bæði eitt og annað, eisini onnur trúgvandi. Men lønin, sum hetta kemur at hava við sær, er veking og samkomuvøkstur. Um ikki eg, hvør so? Skulu vit reisa okkum upp saman? Halleluja, Faðir. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Halleluja, Faðir. Halleluja, Faðir. Prísi tær, Harri. Prísi tær, Harri. Prísi tær, Harri. Prísi tær, Harri. Takk tær fyri, at tú ert her, Heilagi Andi. Takk tær fyri, at tú ert her við tíni nærveru. Takk tær fyri, Harri, at tú ert eisini og tú tosar inn í okkara lív, Harri Jesus. Faðir, eg biði um, at hesin her boðskapurin, Harri, skal lenda rætt í hjørtunum, Harri. Eg biði, Harri, at hetta skal ikki følast sum eitt trýst á nakran, niður yvir nakran, Harri, men eg biði um, Harri, at gjøgnum tað, sum er sagt, so skalt tú tala inn í hvørt hjarta, Harri Jesus. Vit kunnu ikki øll gera alt, men vit kunnu øll gera okkurt. Og Harri, vís tú okkum á ting, sum vit kunnu gera nakað við, Harri. Har vit kunnu siga hetta her: Um ikki eg, hvør so? Um ikki eg, hvør so, Harri? Takk, Harri Jesus, fyri tað, sum tú gert í okkara samkomu, Harri. Takk fyri tey menniskjur, sum tú leiðir á henda veg, Harri, sum tú ynskir skulu leggjast afturat og vera við til at bera hesa her visjón enn longur fram á leið, Harri. Soleiðis at títt ríki kann ganga fram, Harri, og tú kanst vera dýrmætur, Harri. Takk tær fyri hvørt einasta dýrabara menniskja, Harri Jesus, sum tú elskar so høgt, Harri. Og eg biði um, Harri Jesus, og eg takki tær fyri tað viktigasta av øllum, Harri, tað er tað, vit skulu kenna, Harri, at tú elskar okkum fyrst og fremst fyri tey, sum vit eru, Harri Jesus. Ikki fyri tað, sum vit gera, Harri. Men takk fyri, at út frá okkara kærleika til tín, Harri, so vilja vit eisini gera nakað fyri teg, Harri. Eisini út frá tí boðum, Harri Jesus, sum tú sigur, Harri, at vit skulu fara út og gera øll menniskju til lærisveinar, Harri Jesus. Hjálp okkum, Harri, og gev okkum eitt hjarta fyri tí, Harri. Gev okkum eitt hjarta, Harri Jesus. Og ein góðan hug, Harri Jesus, til at gera tað, sum er týdningarmikið, Harri, og ikki bara tað, sum er hugtakandi, Harri Jesus. Harri, takk tær fyri alt tað, sum er í gongd í okkara samkomu, Harri. Takk tær fyri øll tey menniskju, allar tær prosessir, sum eru í gongd, Harri. Vak yvir teimum, Harri. Vak yvir teimum, Harri, so tað blívur, so vit altíð eru ein samkoma, Harri, sum virkar í tráð við tín vilja, Harri. Og tað, sum tú ynskir at gera í og út frá hesum stað, Faðir. Halleluja, Faðir. Takk, Jesus. Faðir, samstundis, Harri, so kalli eg eisini út, Harri, fleiri arbeiðarar, Harri Jesus. Fleiri leiðarar, Harri. Fleiri húsbólkaleiðarar, Harri. Soleiðis at samkoman kann ganga fram, Harri Jesus. Harri, tú kallar ikki øll til at vera húsbólkaleiðarar, Harri, men tú kallar nøkur, Harri. Eg biði um, Harri Jesus, at tú skalt gera tað sjónligt fyri teimum, Harri. Ger tað sjónligt, Harri Jesus. Soleiðis at vit kunnu seta við, Harri. Soleiðis at enn fleiri menniskjur skulu fáa ágóðan og signingina av hesum her dýrabara felagsskapinum, Harri. Mitt í tí stóru samkomuni, Harri. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk eisini, Harri, at